Kapaki-pakinabang na mga parirala sa Espanyol. Frases útiles en español. Useful phrases in Spanish. Abala ka ba? Estás ocupado. Estás ocupada. Are you busy? Ngayon o hindi kailanman. Es ahora o nunca. It's now or never. Pagpalain ka ng Diyos. Dios te bendiga. God bless you. Magpahinga. Relájate. Chill out. Hindi ako abala. No estoy ocupado. No estoy ocupada. I'm not busy.